IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! UWT long live! Long live, long live! IWT long live! Long live, long live! Gobinda Padajak IPFT phainai khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo! Gobinda Padajak IPFT phainai khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo! Tipraland swnamnai! Swnamnai, swnamnai! Tipraland swnamnai! Swnamnai, swnamnai! Tini chini rwmani bising Tipraland swnamnai! Swnamnai, swnamnai! IPFT! Tipraland! Hambai chini media rokno, tini 5 tarik, 5 mas, 2025, Sombar ni sal. Tini ni sal party IPFT Gandatwisa Division Committee ni Ganganagar Regional Committee salsani tini conference ebong borok tal committee rok tini saklai lainai. Aroni jorao Ganganagar tini salsa o IPFT ni obostha khubui hamya. Aro jaga tini conference ekdom belai kaham wngkha, khub kaham wngkha conference. Joto houseful, chini joto aroni kormi tei chini joto kwtal phainai rok tongo. Tei aro jaga o tini agami dino chwng Ganganagar ebong Raima Valley total Gandatwisa khub ekta kaham position party IPFT tabuk tongo. Amo yang belai hambai manio. Tini o to tabuk naijendra oro no tabuk media rok bwskango tini tabuk sonmilon ni ordek somoy no tini tabuk joining program. So joining program o aro nini satta VC ni, satta VC o keha RD block, abo RD block ni under o no Ganganagar Anchal Committee. Ei Anchal Committee o satta VC ni bibhinno rajnitik dol ni yak kariye total o 40 family o 127 voter. 40 poribar nok thaiye 127 voter, pura bibhinno rajnitik dol yak kariye tini party IPFT ni tini division president, tini roni local chini MCC plus tini ro vice chairman, tini joto khe council, tini joto youth ni, anchal ni netritto rok joto ni sathai mobile na bangma borok chwng party IPFT maiha, abo agami dino chwng teibo kaham khiye ei Ganganagar ebo ba Gandacherra division o chwng party IPFT ni samung khaitani bagwi chini lama teibo kaham wngkha. Abo jara tabuk phaiya kho tongnai rokno bo chwng tini sonmilon ni madhyome teibo kabogo, teibo phaidi, phaidi chwng jotono thansa baksa khe Tipraland ni andolon khailainai party IPFT din din torwi tongo, din din barwi tongo. Aboni bagwi chwng joto kha kalaiwi samung khailainai. Aswkni tini ni program o joto bai kok lam.